Ég ætla að sýna hér hvernig maður býr til námskeið sem að er í Uglu í háskólanum í Moodle námsumhverfinu. Og það gerir maður með því að þetta, fara inn í Ugluna, fara í það námskeið sem maður ætlar að breyta. Ég er til dæmis hérna með námskeið sem heitir hérna Vefstjórnun og upplýsingarkitektúr, að fara þar í allar aðgerðir. Aðgerði kennara á hægri hlið og þá fær maður upp allar aðgerði sem kennara geta gert og þar er hérna tenging og önnur kerfi og þar viljum maður stofna Moodle vef fyrir námskeið. Og hér smellir maður á búa til Moodle vef fyrir námskeið. Og þá kemur svona aðtöksund að þá svo stofna Moodle vefinn en aðtöku það ekki tekið klukkutíma þangað til námskeið sést í Moodle. Þannig að þá er bara að taka smá hvíld og koma aftur á tölvuna eftir klukkutíma.